te encuentra esta película, Gerardo? Eh, Con bigotes por lo menos. bien, sí. Viste que lo que tiene Gerardo que es un multipropósito que lo puedes desarmar como un pinipón, como un Playmobil. Y siempre da romanos. Hay muchos romanos en el mismo romano. Sí, bueno, viste que hay dos categorías de actores. Los que componen y los que no componen. Por ejemplo, entre los jóvenes, Nicolás Furtado, el chico del Marginal, claro. compone. Compone, te arma. Y no lo reconoces lo que hace. Y es raro porque además es guapo, es buen mozo. Y los Y actores... eso es contraproducente, porque no quieren arriesgar. Por ahí a No es que desarmar no lo quieras ya se arriesgar, conoce. no estás acostumbrado, no necesitaste usarlo nunca. El que no es muy bien parecido de chiquito tiene que ser gracioso y llamar la atención para que le den el caramelito como se lo dan al rubio ojo celeste. ¿Estás hablando de mí? Me gusta que- Sí. Bueno, pasó. Ah, ya miraste el pelo. No, porque no está muy rubio. No te tenía tan nazi. Señora, ¿cómo está Calu? Muy bien, perfecto. Me gusta siempre tocar ahí, ¿no? Hacer como una Ahí, mira, de interacción. Colombia. Colombia, ¿cómo estás? Bienvenido. Claro, bueno, buenas ¿Cómo la noches. conociste, Calu? Y la conozco. Hablemos un neutro poco, artística. hablemos un neutro Neutro. poco, hablemos Bueno, en neutro. ¿Cómo la has conocido? Desde hace 12 años que estoy en el país, llevo siguiendo su trajectoria artística y bueno, me encantó la... Siempre sirve sumar esto, suma millas. Me Dulce Amor. suma. Muy Dulce Amor, bien. me encantó lo que hizo en Dulce Amor, así que bueno, aquí estamos apoyándola. Muy bien, muchas gracias, Calu. ¿Café? ¿Algo? Por ahí. Bueno, Calu, ¿te costó explicar por ahí la situación a la gente más grande? La otra vez pensaba eso. Sin dudas, hay una cosa generacional, Generacional. que es un poco entendible, porque durante muchos años se trabajó de esa forma. Pero bueno, justamente a la gente que yo le hablo es a la nueva generación y ellos también me enseñan un montón a mí porque vos ya tenés una conversación con un joven y ya viene con una cabeza que no puede entender que Tiene otro setiego, ¿no? no entienden que siga existiendo desigualdad. Para que todo se transforme, primero nos tenemos que transformar nosotros. Y yo, si hay algo que aprendí en este año y pico de estar de vuelta, lucha, sí. y estar de vuelta en la televisión y demás, es que todos dependemos de todos. O sea, yo puedo venir con mi lucha y mi personaje y muy consciente de lo que hace, no sé qué, no sé cuánto. Pero dependo también de que mi compañero quiera también contar eso. Y dependo también de que el director tenga una mirada más amplia. Y dependo de que cuando lo editen no tenga la mirada de un machista. Porque en un segundo la mirada, ya sabemos, como que la edición puede hacer otra cosa. El notero que da besos no está no consensuado. ¿Cómo sería eso? ¿No viste que siempre los noteros usaban ese recurso de que daban besos a sus entrevistadas? Pero No. no estaba consensuado. No. Eso hoy no se puede. No, jamás. Muy bien. No consensuado no se puede. No se puede. No es no. No se puede. No. Como nosotros también, como noteros, tenemos Muy entonces que tomar. ¿Viste cómo he aprendido? Claro. ¿Cómo me Pero ¿qué hacías? deconstruí? ¿Vos no consensuado? No. No. Por No, porque favor. la verdad que Qué miedo. me evitaban bastante. Gracias, No, Calu. no, gracias. Muy amable, gracias. Con ustedes, Conozco a todos. Giselle Lacol. Mirá, qué ¿Viste? genio. Cherniak. Cantante, Nicole. actriz. Mirá lo que es Buenos Aires. Mirá Salí, tenés qué los actores que teatros. hay acá. Calu ¿Te Rivero, imaginas? Gerardo Ah, Romano. no, el amor de mi vida. ¿En serio es el amor de tu Ay, vida? sí, siempre fue. Contame la primera vez que lo viste y dijiste, qué machazo. Cuando tuve. Sí, ¿Cómo ¿te dijiste? acordás cuando.? Es un machazo. Machazo. ¿Vos sabés que fue mi Zona de primer riesgo. amor? Ah, ¿sí? Fue mi primer amor en serio. De hace, te estoy hablando, negamos ¿Tenías los el años. póster de Romano en la habitación? No, él tenía el mío. Ah, no, de mi culo. Mi culo estaba ahí, él lo tenía ahí. Carajo, le estás preguntando a mi Cállate, novia. ¿viste? No, demasiado ¿viste que de- fue mi novia? No, pero que veo que me doy vuelta y no. Acá que se muere en Argentina somos muy raros. ¿Qué te pregunto? No, la ¿Qué conozco de dijiste? Miami. No. Ah, vos vas a Miami. Me hablaba de Petinato y le dije, no, a mí no me importa Petinato, me importa. Petinato está tocando el saxo en Central Por Park. eso le decía. Ella Divino, hacía divino. El festival argentino en Miami. Y me dice, ya no se hace más. Han deportado a todos los argentinos. No, nunca los Sí. Trump se encargó de sacar los últimos. No, Chiquita, faltan ustedes está dos. empezando venir. esto. Vamos a ver la peli de Gerardo. No, un beso. ¿Qué haces? Oh, dale, Antín, no te hagas, dale. Chao. Chao. Nos vemos. Gerardo, solo charlé, ¿eh? Solo charlé, Gerardo.